Manipuri apung saktam thugai na bakuki singna honarakli haibigi mayokta Coordinating Committee on Manipuri Integrity Cocomi'S na sindra hing Imphal mayola sat kadori miyangi asobu khongsat asida lamdam asig mahiroi amadi oja singna susaruk yabiyo haina Cocomi'S dance front na apil torkli Imphal West ki lamhel patlay ba Cocomi office ta paumi singa una bata Cocomi'S dance front ki coordinator and Dhana Kumar na hing sat kadori khongsat asi Manipur kanna bani lebak kan bahai basa isagi ithawni khanduna class 9 ki hodna school college sabati tongan tam institution singi mahiroi amadi oja singna saruk yabiyo haina pause lakli mana baka taraduna Sahi mai helab irang asi loishin na ba India lega na pukchel singna thabak tautre hairaduna Manipur pu India lega na basagi state na boina khande asing wala India lega ki puksel seng na ba thong asina Manipur thukai na ba honara pi mami tarakle adabu Manipur ya ping saktam kaidong da kahen ba yaroi haibi wakalonda ai khongchet asi sat kadabani khongchet asida lamna basi yel ho furup singna susar yabiu amarom da hayeng khongchet asi mari lainana Manipur lega na school college sing suti tharak patak basu mahiroi singna Manipur kandaba yade habasi isagi ithong ni khandana soidana saruk yabiyo haina mahagna makata na apil tawki Haribak Hoigi, Manipur Kanagi the Mutasa Kadariba, Cocomi'S Chilibu Concert Asida, Saruk Yabinabagi the Mukta, Lebaki the Mukta Kalibanu Shiribadu, a Kupun Minabagi Madugi, Kudong Sabadu, Omina Nabagi the Mukta, Cocomi'S student friend Jimakadi, Hariba, college sing, school singamadi, university singing, my hero singing, Ozasing Munda, Chokchoi Shoidana, Concert Asi Yabinabagi the Mukta, Apel Tozavani, Concert Asi, Karigida Mukta Silibano Habadi, Lamdamasida Hosik, Sahi Amagata, Ani Hensulak Irangasi, Hosik Powda, Condition number the Haitare, Solution Porpugila Bimata, later by Hana Kudung Tiba. Hena social lagi pibam pada lagi person maram markan dah kau miam goi ba madugi sab sab firi apa malong mina rakan dah miam gi apun ba firi apa malong ina apun ba body moi ba koko minan madugi firi apa tu long mina rakan dah kau sab sana thengna na bagi dah makta madugi sem sab aduni